Hingke? Yang nini bwsai khe tir mwthungo, nwng khe tir thungo. Buphuru theke? Baloka, waisa waisa thungo, somoi bujiya. Nini bwsai phunde baki mwthungya? Ehe, mwthungya. Abo waisa waisa. Hingke samro thungwi se nwng aphuru? Ang kemno thungya, bini oro simi thungo. Bwsai bo kha tor ta. Amtwi. Ang kebo jaga thungya, oro simi thungo. Ai khe buini oro thungo, thungliya ta. Bwsai bwla, ang no chana bwla hinwi ang thungya ta. Amtwi. Nwng tir thwngmani hingka khe bwswk rok man? Abo kun phuru mano, kun phuru mayo, atwi ta. Highest bwswk rok mankha na? Ang da 350 rok nangkha. Abo kwbang, kwbang. Total highest? Kwbang thwngkha, kwbang mankha. Nini bwsai de se thwng khe nwng a rang rok ma man? Obo tai tamo nok nukhung kok ba, oro mano, waisa mano, waisa maya. Somoi bujiya, nok nukhung problem ba. Joto cholai nango, atwi. Sopon ni dogan thamani ano Sopon ma sasi maliya. Thap chaka thap, talka oi kan talka kosnai di. Thangdi phaidi sadi no. Omo bo buma da? Bo bumani, Sopon bumani. Thangdi phaidi tamo bo naisom tok wngkha boga hai khe kok takma khe tok kolok kolok khe naisom ano. Nono naisomo? Bwsai. Nini jati gusti da bo? Ano kun kwrwi, bwsai. Norok para kaisa da? Para kaisa, bono sat para alada se. Bo tap khana ano naisom naisom thangtwi yaktwi phaitwi thangtwi khe naisom bo boga hai khe tok wngkha. Jemon kok takma khe sakal sakal twi tong nahaka. Sakal ni kai bo nongkhorkha totora pholo pholo bo tamo bwsai bwsani bo naisom ano. Bor tongtwi naisom? Khabaya. Yang betar twi naisomo. Sadi no thangtwi. Yang phaila. Boro. Yang phaigidi. Sabna beng twi naisom. Debbarma, iko yang twi naisom thang ano. Naha naha re ongkhoro. Kabo khlai cycle ni kakai phuru naha pro. Yang twi phaila. Yang twi phaila. Oh. Yang khe lama gana ta na? Thik ase. Yang phaila. Cycle ongkhor ongkhor totora pholo pholo khlai boga hai khe kum phaka kuk ta khoma khe naha naha thang. Nwng khe boro tong aphuru? Ang khe nogo tongo ang. Ang nogo tong bosong no. Nuka rogo tong ta na? Ang nuka rogo tongo. Ang nok khe thana buini hai bo tongya bisi. Ang nuka tongo. Hingke thangdi phaidi khe boga hai khe tok kuk ta khoma khe totora pholo pholo. Oro bathagwi de naisom? Bathagwi naha jolo kum phuru ka kum phuru bathagwi naha lango. Tamai lai bo khe? Cycle bisi kai thang bo. Bini para boro? Yango Nolong digi. Bang bai satpara bo kwlai, kun bo kwlai. Bo taino oro kuk ta khoma khe totora pholo pholo naha lang ba kam kwrwi kam. Bek ngala kok ba. Risi twi bunani ante be bo ang tangmani bo ang talka bo. Obon tabuk. Nono bunai Sopon khe bo boro tam khlai? Bo bazar chuwak phalu. Bo jaga o? Bakla bazar o. Sudu chuwak simna pha? Chuwak phalu bo kun khaya tai. Thangti nono naisoman koi din rok khana? Abo 7 din thang phai jila sikere. Mas kaisa rok kap? 2-3 mas pore no 7 din si. Abo nono mang naisom tong tene? Ano mang naha naha thang kam kwrwi kam. Bo taino ang naisom. Bihik bai bwsa bai ye. Kuk ta khoma khe totora pholo pholo goi. Huda kam kwrwi kam. Nogo hada hapsa? Haiya nogo khai. Haino hai belai kheno uanamasingcha bai kirimasingcha. Haino hai dadak sidak mampli kasaphikha social media o. Mokol baithang, khuk baithang, dadak sidak mampli. Hingke tei tabuk tei bosongno puilano mampli nugwino kaham khe saimanwi tongnai ba kaham kheno bujimanwi tongkhana. Tinini mampli bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei buksong tinini mampli bo bai se. Haino hai belai kheno chini bukjwk khoroksa. Haino hai dogano manwi khwnwi paina hinwi thangmani yagulo. Belai kheno haino hai chini khoroksa takhuk Sopon Debbarma bai. Belai kheno thik khe swprakjakha hinwi nai belai kheno social media o dadak sidak mampli kasaphikha. Tei amoni yagulo bo chini o bukjwk kubui kokno sawi khwnarikha. Tamoni bwla obo hai khe bo bai kunu dusman se kwrwi hinwi nai eba bo bai kunu walai soklai kwrwi ma twtwi se obo hai khe bo dogano thangmani yagulo obo hai khe talikha o gosiwi ri rohorjakha hinwi nai belai kheno talikha rok somwi tongkha hinwi nai belai kheno social media ni bisingtwi kubui kokno sawi khwnarikha tinini salo. Tei amoni yagulo belai kheno takhuk jora tei chini o bukjwk belai kheno choli laijak. Tamoni ulo obo hai khe bono kunu dusman kwrwi twtwi eba obo hai khe kunu walai soklai kwrwi twtwi bo obo hai khe bono bui romani bagwi. Phaitani tei tabuk tei bukhuk chwng bisi kok sayawi tinini salo chini o bukjwk tangwi obo hai khe dogano manwi paina hinwi thangmani yagulo obo hai khe talikha o gosiwi rijakha eba obo hai khe bujaknani nangjakha. Phaidi chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o bukjwkni khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingke tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tinini o mampli no. Yang nini bwsai khe tir mwthungo, nwng khe tir thungo. Buphuru theke? Baloka, waisa waisa thungo, somoi bujiya. Nini bwsai phunde baki mwthungya? Ehe, mwthungya. Abo waisa waisa. Hingke samro thungwi se nwng aphuru? Ang kemno thungya, bini oro simi thungo. Bwsai bo kha tor ta. Amtwi. Ang kebo jaga thungya, oro simi thungo. Ai khe buini oro thungo, thungliya ta. Bwsai bwla, ang no chana bwla hinwi ang thungya ta. Amtwi. Nwng tir thwngmani hingka khe bwswk rok man? Abo kun phuru mano, kun phuru mayo, atwi ta. Highest bwswk rok mankha na? Ang da 350 rok nangkha. Abo kwbang, kwbang. Total highest? Kwbang thwngkha, kwbang mankha. Nini bwsai de se thwng khe nwng a rang rok ma man? Obo tai tamo nok nukhung kok ba, oro mano, waisa mano, waisa maya. Somoi bujiya, nok nukhung problem ba. Joto cholai nango, atwi. Soponi dokan thamani ano sobo ma sasi maliya. Thap chaka thap talka oi kan talka kosnai. Thangdi phati sadino. Omo bo buma da? Bo bumani sopon bumani. Thangdi phati tamo bo naisom tok wngkha boga hai khe kok chakma khe tok kolok kolok khe naisom ano. Nono naisomo? Bwsai. Nini jati gusti da bo? Ani kunu kwrwi bwsai. Norok para kaisa da? Para kaisa bono sat para alada se. Bo tak phano ano naisom naisom thangtwi yangtwi phaitwi thangtwi khe naisom bo boga hai khe tok wngkha. Jemon kok chakma khe cycle saka twi tong nahaka. Cycle kai bo nongkhorkha totora pholo pholo bo tamo bwsani bwsani bo naisom ano. Bor tongtwi naisom? Abaya. Yang bitar twi naisomo. Sadino thangtwi. Yang phaila. Boro. Acha. Yang phaigidi. Sabna, biyang twi naisom? Ma, iko yang twi naisom thango ano. Naha, naha re ongkhoro. Kabo khlai cycle kakai phuru naha pro. Yang twi phaila? Yang twi phaila? Oh. Yang khe lama gana ta na? Thik ase. Yang phaila. Cycle ongkhor totora pholo pholo khlai boga hai khe kum phaka kuk ta khoma khe naha naha thang. Nwng khe boro tong aphuru? Ang khe nogo tongo ang. Ang nogo tong bo tong. Nuka rogo tong ta na? Ang nuka rogo tongo. Ang nok khe thana buini hai bo tungya bisi. Ang nuka tongo. Hwnkhe thangdi phaidi khe boga hai khe tok kuk ta khoma khe totora pholo pholo. Oro bathak khe naisom? Bathak naha jolo kum phuru ka kum phuru bathak naha lango. Tamai lai bo khe? Cycle bisi kai thang bo. Bini para boro? O yango nolong digi. Bang bai sat para bo kwlai ya, kun bo kwlai. Bo taino oro kuk ta khoma khe totora phol phol naha lang ba kam kwrwi kam. Bik ngala kok ba. Risi twi bunani ante bo an tangmani bo an talka bo. Obon tabuk. Nono bunai Sopon khe bo boro tam khlai? Bo bazar chuwak phalu. Bo jaga o? Pakla bazar o. Sudu chuwak simna pha? Chuwak phalu bo kun khaya tai. Thangti nono naisoman koi din rok khna? Abo sat din thang phai jila si kwrwi. Mas kaisa rok kap? 2-3 mas pore no sat din si. Abo nono mang naisom tong tene? Ano mang naha naha thang kam kwrwi kam. Bo taino an naisom. Bihik bai bwsa bai ya. Kuk ta khoma khe totora pholo pholo goi. Huda kam kwrwi kam. Nogo ha da hapsa? Hai be nogo khai. Do phari hari naisom khang kheno. Hari yang ti na naisom ta na bo. Nok rogo khe waisa phano hapnani chesta da khe khai. Ang no bo nok hapta mana ne, a nok bihik bai bwsa bai nok hapnani bo. Yang phai khe ning khe. Do hwnkhe aboni pore nwng khe boro tongmani aphuru? Ang o nuka mang achuk chek chair saka o. Hwnkhe usuk wngkha ang oro bo thepung chai tongmani, thepung iko oro achugwi thepung chai tongmani. Thepung chai tongo bazar ni phaiwi ang. Thepung achuk chai tongmani yango phaiwi, yang teke phaiwi thangwi bo. O nok habwi tam salangkha saimaya. Buphuru nono naisoman din khe? O naisomani hisab se kwrwi. Usuk wngkha sat din oro phaiwi hapna kho din khe, sonbar din khe oro haplango. Hwnkhe ai khe to haplangya, phaiwi gorok simlai thango. Boro haplang? O nogo. Hadi. O nogo haplang ta na? Yang ti naisom hoko puila? Puila yang ti naisom apa guru o yang ti khlai thangwi bo. O nok habwi tam sai kalang saimaya ang thepung cha to nuhur tong ta. Hwnkhe? Olo khe thangka bo. Boro thang? Dogan thang na ta. Oro khe sab tong? Oro khe nok malik tongo. Nong tam khlai? Nok kaisa no. Nok kaisa mane? Toi ta toi, ani bwsaini bini toi. Hwnkhe bini khe mayo kwlai kha ta. Hwnkhe bo taini oro phaiwi kana khai naisomwi tamo sai thang bo. Bihik bai bwsai bai ya bo tongmano maja ang naki. Nwng oro swngwi da nai kisa tam sai kwlang hwnwi? Ang swngjaya bo tam sai kwlang. Oro se thangwi swngwi da nai kha? Swngjaya bo tam sa. Ang atwi katang kunu thaya bo si bo tamo ani kono ma saba oro oro. Bo bihik bwsai. Nini kok sao hwnwi nwng bai saiman kha oro thangwi swngwi nai khungkhe. Oro tomang tamo si habwi sai tong kha bo thangwi oro luto phaio tomang tamo habwi. Dogani mana ma poto phai lutong nai thabai bo bihik bwsano bo tam dorkar ba. Lupcha, osot, ohongkar, buini nukhung hor suna bo tam dorkar ba, ani nogo phai phai bo luto phainani. Hwnkhe do oro, oro je habwi thangmani pore hwnkhe? Oro hai tham pore kha, thepung cha pai khe dogan thangkha. Dogan thangkha. Nwng oro thepung sai tong thana? Thepung cha pai khe dogan thangkha ang. Abo nwng chamani da thepung? Ang thepung chamani mo, yang no thepung chai tongo ang. Om pura nwng chabai man saichung? Baksa chakha, baksa chaya, cher kang kha ta ang. Aphuru kephan kwrwini logi? Kephan kwrwi ang saichung no, hwnkhe Sopon Debbarma yang tei cycle kawi gorogwi thango. Hwnkhe gorok thang hwnkhe ang thepung chakha somoi wngkha, ano o para o thangwi o ang nok gana o tai borok oro bo kwisong kwlaio. Hwnkhe koita baji kha thang swngkha ang. Hwnkhe 4ta bai tongkha, 4:30. Hwnkhe i tilamar phaikha na. Tak second thwngna thangsinana ang. Hwnkhe thamasi. Olo khai tamale hinba ani bwsai o tola saka. Oro chai thang ang kheno? Oro thepung chai thang ang bazar thangkha. Tam khaini thang? Til thwngna bagwi second ni. Tir thwngo? Hwnkhe olo khai ani bwsai jokhon tei bini Samro tir thwng? Ani bwsai ni oro no, buini oro. Nini bwsai khe tir mung mwthwngo? Hwnkhe olo khaino ani bwsai naisima sasimlaya bazar thang soi khe bini gana thang soi kheno. Tola saka pos pos bwsai gwdana kokoi kokoi naisima sasimaliya. Hwnkhe Yang nini bwsai khe tir mwthwngo, nwng khe tir thwngo. Buphuruni theke? Baloka, waisa waisa thwngo, somoi bujiya. Buphuruni theke mwthwng tonglai hai ta? Obo je Pakla bazar mwthwng. Pakla bazar mwthwng. Koi bosor romwi mwthwng tong? Bisi balaiya balangma khai. Koi bosor? 2-2.5 bosor wngkhna. Nwng mwthwng tongma 2-2.5 bosor kakha? thwngma ta se thwngya, somoi buji wasu wasu thwng ta, emang tomang kaham rok nukha bo thwngo, kun phuru ongkor khabai khe thwngo, khocho khochole manu nogo tongtwi sablai di ban thwngjak ta. Imang kok bisa sao na? Emang nango, nangya, emang bo nango kun phuru, hwnkhe. Tamni sajak imang rok khe? Thungni sai phaible swkang 50 phai phuru, 50 tengwi phi chwla masa thwngjak aphuru ba ang. Chwla wngwi sabaio? Chwla wngjak. A chwla khe si sini? Sino chini borom tei sai phaiya mong. Nong paran borok da? Atwino gal kai. Dogan thang bole nasi bole ne. Bor thang sungan bwsai. Imang kok saka de. Emang kok bai hi til thung, emang saka khe thungo, kun phuru ongkor kha khe thungo, tei tamsa, atwi ta. Ongkor khe bai khe khai? Iko tam jemon o. Twi rok ongkor khaima man? Man bole, mano. Bai khe jok biyok manya? Atwi ta. Bahai? Jaga kwlai khe ba nango. Kun phuru nangya. Bai khe hisab khai? Tei tamsa obo tai jila tongsi biyok rok tongo, ongkor ba. Purono phunogo togwi nai tei kun phuru kha khabai khe thwng rio, khabai khe thwngya. Kun phuru nango, kun phuru nangya, antwi. Hingkhe dino khe tangwi ba ani bwsai sera dogan thamasi. Tola saka post khe naisima saisi maliya, tamo khe naisika saisi maliya. I sinoka joga de naisikhe na ang. Nono waisa phano mai khe naisiya na? Bo walai pha sugya ang ba, bui bo saimano ani elakani borok, ang walai pha sugya. Walai khe se bo bazar no kholango. Hingkhe thudung thatang o suang rok nung phaikhe buini kok bai walai phiya. Thang khe bahai khe naisik sokha nini bwsai? Waisa di je naisik tola saka po. Gudang tola ni thik waisa bwkhwnai busuk jora. Tola saka naisima saisi maliya waisa gudang koko koko naisima saisi maliya ano. Tango hoi tang khe olo khe swng taru nwng bor thang. Hai. Ang bor thang sa nogo thang ta. Ang bo tel thangma kheno nogo thang thango. Nok beta hamya borok khulogo. Tamo wng saimaya. Nwngno dogo hamya saimano bwle sakha tang. I dogo buisi rikha hamya wngni yango ang borok habo musuro habo ni buisi makha. Amtwino. Khe topha yang tei borok ha musuro saimaya. Non tola ni thik nini bwkhwnai busuk jora nini bwsai naisik kha. Naisima saisi maliya ang. Ano sakhaino nwng bor thang kheno ang dugungni nogo thango tam kha ba. Sam nogo? Nogo thango ang, til thangkhe nogo thango. Hingkhe tai nogo thang sao. Hai. Nogo thangkhe bor tongno se ang koi bo chaya biri bo nai tang tong ang bazaro. Hingkhe khai. Nwng nogo thangkhe tang thang. Nono nwng jaga manjak khan thang tamo nai sao. Hai. Ang tam kha bang jaga manjak nani. Ang kunu se kunu se kwrwi khan sago bui musuk wngkha ano bui kebo se phunuk maya khu. Nwng tini samni kok bai tei hai kok sa. Nwng khe nung nai to soboni simi se gorok phaiwi nuk phai ano. Naisomwi nakhwi yang twi khlaiwi nugwi ano nuklang thebuk jai tongmoro. Bo khe nono naisomwi tongmani mungsa swk da nini nok rogo borok rok phainai akoinai. Nukya ang kebo kunu nukya. Jati gusti rok hwnwi phaiya. Buphayung dormo buphayung rok hwnwi phai. Buphayung rok kwrwi. Ang takhuk bukhuk bo hachal hachal phaimaya gwja. Chwla phan bwrwi phan phaiya. Phaiya gwja nogo. Hingke. Hingke bo khe tam nono tam nugwi naisom. Do naisomma tei bo ano phunuk ta ano phunuk bo ano tam naisom mano sa bo. Phunuk di naisom mani phu wngkha sut phunuk ano. Hingke naikhe ba phunukma kale ang ani bol hingke ang tei boya bwle. Ano phunuk ta bo naisom mani hingke bo tamo ano bu. Tomang chamang bini dogan thama ba. Obo si. Ang bini dogan. Kun phan saya, dik dik bini dogan thang bui rwkha. Matoro nwng da sa, nwng le thangkha ba ani. Nogo thang ano lutogwi naisik phaijak ba. Nogo habwi tam sai kha bo saimaya ang. Hingke nwng da sani ang matoro swngna thangkha, swngna thang bai se nwng waisa tam bo tam dogan tam phaini chair saka waisa saisi maliya hiya talka nai hinai bo phung bo soi rikha jela sikri kha. Koi borok bukhana? Tin char phung rok rikhana, pas soi phung rok. Nwng doctor te thangkha? Ang doctor thangkha, ang doctor thangkha, bo ulte case khlai thangkha, ang thangkha haiphano. Aboni bagwi ang doctor thangkha bodola bono ang justice naio. Tamo khe justice mannai? Justice phano matoro ani ano mo khaimani ano jurbina naio ang bono. Nwng khe bichar rwkha? Ang bichar kuno naiya, ang bono Para ni elaka rok phano bichar naiya kho? Naiya, ani Satpara norom. Hingke nwng boro thangwi bichar mannai, boro thangwi nwng Ang Satpara ya, justice naiya bolte ani mono kisa siddhanto khaina bagwi, ani moni wngkha rina jurbina rina bagwi ang naiyo abo se. Nwng sabno bichar san? Ang bichar khe kemno haiko matoro norok twi tang ang. Chwng do tisanai simsi, chwng do bai khe nono rwi mannai ba, oro bichar nai khe se kaham hayam salai khe se, tarpore se nono juribana rwnan bwle. Hingke nwng police o thangya bichar bo naiya hingke bai khe mannai sa. Ba ano naisima ba ang bono case na, ano buma ba, ba ano khoroso rikha ang, ponchayat bo naiya kha ang police o thanai. Tai kunu kwrwi abo. Nwng puila boro thang rwnai? Ang tabuk norok to khe tang ba khoroso rikha ang case o thangnai. Boro ponchayat o thanai? Ponchayat o thangwi wngya hwnkhe ang case o thanai ta. Thana o thanai? Thana o thanai ta. Tam tamni case rwnai? Bono talka bumani ang kunu khaima kwrwi. Ano proof phunuk to. Tai? Ano abo sing proof phunuk ta ano bo jaga tamo nukha. Nwng bono tam tamni case rwnai? Bono naisomani thangtwi phaitwi kuk ta kom hai khe totoro pholo pholo naisomani. Hingke ano bihik bai bo bwsai bo ta naisom aboni kaisa bono proof rwnai. Tam proof rwnai? Bono case rwnai. Hingke bo ano bumani tangwi bu ano bo phunuknai abono kaisa tongo. Bono abono kaisa proof nai ta phunuknai ta. Sobo simi naisom kebo naisom kwrwi. Ano ani bwsai se ano najama kale bachik wala hisu gengkha thangna bwle bo ta khane naisom phaiba ano. Ha? Bono naisomani phol phunukna nangani ang bono phunuknai ta. Hingke bono bazar bumani bono ang kaisa bo phol phunuknai. Ang to tomang chama kune. Aphuru nwng bujak phuru onek borok pa, onek bazar borok kwbangma nung se. Kwbangma tongo. Keb kwrwi hina baya bazar borok tong jotono. Abo ano tang bo bu. Oboni kaisa ano bo puro phone rangano. Lengwi de thangkha na tamo ajgan kwlai tongkha na kunu wngya. Bui khana kwlai thangkha. Ang bini dogan thama sing basi wasino nwng thani phai dogano thap ri rikha wasino line si kwrwi khe rimano. Bwswk rok bangna, bwswk rok bangna borok aro? Borok je bazar tongnai rok. Bwswk rok bangna? Tongmani kusu mota moti aswk to hisab to kwrwi ang. Onman to bo kabano. Hwnkhe jokhon tei ano bukha khe no ang bo kaya mane kaya mane khe phungsa phungsu ang bo yakno phano yongna bagwi ma kati sinai bele. Atwi. Hwnkhe bo tangno ano buba ani puro phone ang tamung ma tong. Bo tangno naisom ano obsa ani kok hai. Hwnkhe nwng bono tangwi ano naisom abo ma swngya kho ta? Ehe, ma swngya kho. Hwnkhe oro tam bor tam cycle wngkha obo nwng swngya kho? Abo ang swngya kho. Nini bwsai no hwnkha hwnkhe nwng swngdi naikha bo nono tam sa? Hwnkhe nwng tamo buchiwi ano bahai hwn sakha o kok? Tamo nono tei kebo kunu sande tong hwnwi? Obo ang swngkha ani bwsai no nwng ano tamungwi bwtwi khaikha waisa bwsai nwng tongya. Ano no tangwi bu. Sopone tang bu, naki nokha tang sabang kok bai joljak ang swngkha bono. Ano kaisa nwng puro phunukdi. Omoni jol man kaisa tongmung chamung jol bole. Sadi, tangwi ano joljakha. Musuk siri siti se ano walai kaisa phano sano chukya. Walai jakha kutu jakha se bazar nong thango. Nwng ano phunukdi. Hwnkhe bo nila khe tongo ani bwsai. Hwnkhe buini kun saya. Hwnkhe tong ta bisingo bui o sopono gusano dakhana ta pura bosi bo. Bo tangwi ano nachung phaiba. Thangwi tei phai tei kuk ta komai khe totora pholo bo tang nachung phaiba. Bono pura mo sos sopon. Tei kebo kwrwi mo pura bosi bo ani nukhungo chokoron to khaio. Hwnkhe ani, hwnkhe ani bwsai tei butuwa. Bo saka abono bisas thangkha ta. Hwnkhe abo tola saka post khe naisugo ano bo. Pura mo sos sopon. Hwnkhe yakhai bini bihik bui sikal tongpha bo kunu khaimaya. Ano bo bihik bui bwsai tei nachung bo. Tei no gulukgwi nachung nachung thang. Tang bazar bo. Ha? Ano puro phunuk to bo. Bo tei no bo. Nokha o Sopon bihikno Sopon kaijak da? Kaijak, bwsa sikla kwtham bairo thangjak. Abo se ano, ani bwsa hinta phaio, o Sopon kobani ta. Bono bwsala phaikhe nono buphani ko, bo sao, sao, Sopon sao, sao hai. Hari, ang kunu khaima khe Sopon ano bwsala chwng phai buphani ne. Ang tam khaikhe ba, tam dos khaikhe ba. Aboni bagwi ba ang nai ta. Ang tam khai. Bo se bazar thangano bo. Iko ano talka bo. Soponni bihikno khe nwng thang je sai kisa nini bwsai. Sopon bihik bo ampara bazar thango sonban din. Hwnkhe sonban din hwnkhe Sopon bihik sa ano songbo bazar nongkhorwi. Nwng se bono nai himla sao hwnkhe ang saka. Nwng le nunu kha ba ano bono naimani. Ang mator dogan se habwi kubusika. Ang bwthai khe bono buna. Iko nwng ta ani talka buma bwtwi nukha no nukya. Bui joto se tongo ang saka ta bono. Hwnkhe nini khikrok khi tamo gra de na ano bai khe nukya sini nwng se swkang bono nai hin kok saka ta ang bono. Nini khikrok khi tamo go bo ar pore se ra ano. Nwng se je jaga bui bai omok somok pai se nwng la ano nukha nwng ahai kok se tong saka ta. Abo khe nila khai gari kaisa pika. Soponni bihikno khe nwng sa saka ano naisomo hwnwi. Saka. Apo Sopon bihik, Sopon bihik a dino saka bo ta mano ano naisom. Bo ta man khe ano bujia suja bu. Hwnkhe bo nwng se buna nai himla saka ang bwthai bono buna sa. Ha? Nwng tamo tei sawi ani bwsai joljak hinwi swngna ano doganni wasingni hapjak se maya cheni wasingni aswk tang bwsai buphai saka tang. Hwnkhe bo tamle ang tam khaikhe bono ano phunukdi tang naisom ano tang bu oboni ang kaisa ang konaio. Nini bumung sai rwsidi khe para rok? Ani bumung Sumita, Pakla Bazar, Khowai area. Nini o amtwi hwnkhe nini bwsaini bumung? Norsonjit. Ja, nwng tir thwngmani hwnkha hwnkhe bwswk rok man? Abo kun phuru mano, kun phuru maio, atwi ta. Highest bwswk rok mankha na? Ang da 350 rok nangkha. Abo kwbang, kwbang. Total highest? Kwbang thwngkha, kwbang mankha. Nini bwsaini se thwng khe nwng a rang rok ma man? Obo tai tamo nok nukhung kok ba, oro mano, waisa mano, waisa maya. Somoi bujiya, nok nukhung problem ba. Joto cholai nango, atwi. Somoi rok baki rok ma ma thwng? Ma thwngo, ma thwngma to, ma ma ri ta. Sakoi rang puisa gana bwsai phano ma ri ble. Saka ma gana ma ba bwsai phano o nogo chana ble. Buisa ble. Hinkhe ang bangki thwng riya tongman hin, atwi. Hinkhe nini oro nini baki rok ma ma thwngya rok da, wng buino rok da ma thwng? Kun phuru bangki rok mwthwngya. Nini bwsaino? Somoi bujiya, somoi bujiya tabo, atwi. Nini bwsai phano bangki mwthwngya? Ehe, mwthwngya. Abo waisa usu. Hinkhe samro thwngwi se nwng aphuru? Ang kemro thwngya, bini oro simi thwngo. Bwsai bo kha tor ta. Amtwi. Ang kebo jaga thwngya, oro simi thwngo. Ai khe buini oro thwngo, thwngliya ta. Bwsai bwla, ang sa ano bwla hinwi ang thwngya ta. Amtwi. Total bwswk rok ni rang thangkha na tir thwngmani? Omo to hisab kwrwi thango. 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh? Je thwng phaima bo to. Manma da bisi thangmani bisi? Phaio, thango phaio abo jela kwrwi. Oro mano, oro thango. Atwi diba? Hwnkhe nwng khe omo mane tongmung kaham hai dengjak bahai? Hamya to hamya no, hamya pale. Waisa usu ma thwng ta. Hwnkhe nini bwsa khorok bwswk tong? Ani bwsa saichung no. Chwla da bwrwi? Bwrwi. Bwswk torkha? Ang baksa tong ble, ang sajak ba bwrwi ba totini liksa tor thango. Bwswk boyes rok kakhna? 14 bosor. Bo jodi no obo hai tomung thwngkha hwnkhe le nwng bahai wngjakno? Bo wngkha ta hostel bo hai. Buma bupha se obo hai kaham tomung tong tong khe chwng bo obo hai kaham tomung wngna hinwi swrwng khe tamo wngjakno nwng? Til ta thwngdi hinwi sama to gang bono khogwi rok ma thwng ta bai susu. Khogwi thwng phano do bo nuk tong bole ama khlaio hwno. Sai mano, hwnkhe bole hostel o bang khe ang khe nogo hwnkhe aswk bo hak bak se meta. Hwnkhe nogo tong phuru simi sata ta thwngdi hinwi. Bo do phai khe para amchai rogo swng phainai bole ama se thwng tongo. Kunu wngya bwla buko ang bo thwngnai hinwi bo bwkra song para thangwi thwngwi phuru somoi kaijaknai bole bo do. Nini khe bahai yakarna da hin tong na thwngwi tongnai ani bwsa busu swrwng bai thwng suk sak swrwng bai thwng. Borok aptwi rok bo wansuk tongna se bwsa busu swrwng di hinwi bwsa no kaham no ma phwrwngnai ta. Nwng se tomung chaya tongo hwnkha hwnkhe bwsa khe bahai khe tomung kaham tongnai sa. Ang bo aphuru aphuru ma wngkha nai ta bebsa ma khainai ta. Ang le ani babu song se swrwngo. Ani babu chwng nwngkhe ang chwng wngnai. Ama chwng nwngkhe chwng wngnai, hai se swrwngo ang khe. Atiya. Ani ama swrai khe ang swrainai. Abo haino nini bwsa jodi non swrwng khe? Swrwngya. Ang bo phwrwngna kok ya ta bwsano. Nwng se tomung tomung tong khe nono ba. Sanai ta salsa. Sarinai? Din da sarinai na? Omo to din tarik ni miye. Tei 10 bosor pore phano thwngjak ma phainai na? Thwngma to thwngnai, thwngma to sari ma hai ba. Sariya bwla. Nok nukhung mane bele salsa joto ni amtwi khela dula tongkha khe ba. Nga ba ma gonai ta. Nini bwsano khe nwng obo thwngma rok chaya, obo do kun dino confirm sara hai da. Somoi thango, somoi phaio. Hwnkhe yakar di nini. Norok hisakni yakar khe bwsa do thwngyangnai bele. Amtwi ta. Nini bwsano khe yakar di hwna da? Hin bwla ang yakar di no hwnai. Nwng khe yakarna da? Yakar tam yakar yang sa. Koi bosor pore? Tini chwng phaima, phainai bai biren ta. Yakar mano, rang bai si bwla thwngnani, rang kwrwi khe thwngle ta. Hwnkhe abono yakar kha ta.